3 er bomaten, laplipar dimoun pe dormi, me sa i ler ki Rohita, drayver sa kamyon salte, akonpannyen par Marik ek Podi, i pran larout Lamizer. Rohita ek Podi i sorti Sri Lanka, tandi ki Marik i sorti Bangladesh. Zot travay avek lakonpannyen HMR Group ki annan kontra pour tir salte ki ganny zete dan bin. LWMA, Landscape and Waste Management Agency, i lazans ki anploy bann kontrakter parey HMR Group. I osi ansarz landfill, kot salte i ganny depoze Providence, epi i okip netwayaz lans ek semen. Sa kamyon ki Rohita i drive i apel en konpakter akoz i pez salte e fer li vin pli konpak. Laplipar salte ki zot pe tire dan bin i salte domestik sorti kot bann lakour. HMR Group pe anploy senk etranze an tou pour fer sa louvraz. I annan osi Seselwa ki travay lo en baz iregilye. Problenm se ki ou pa pou gannyen vreman en lokal ki pou vini, ki pou kit se li bomaten son lili, pour raport 1 er bomaten, pour li anbark lo en kamyon pour li vin tir salte pour ou. Sa ou pa pou gannyen. OK? So, ki nou fer ek sa bann casual, zot vin 8 er edmi, 9 er, e nou ganny zot pour tir plito bann gro salte, me pa bann bin, pa salte bin. Sa ou pa pou kapab depan lo zot. Mahé i diviz an senk rezyon ramas salte, e sak rezyon i annan en kontrakter. Kontra HMR Group, anplwayer Rohita ek son de koleg, i konmans depi kot lekol La Misère, i kouver Port Launay, Morne Blanc, Grand Anse, Barbarons, Anse à la Mouche, Anse Boileau, Montagne Posée ek Anse Louis. Pandan lasemenn, netwayaz i konmans 2 er bomaten e i ale ziska anviron 4 er edmi apremidi. Dan wikenn, i fini ver 2 er apremidi. Municipal waste i ganny tire toulezour li. E ler mon pe koz municipal waste, i basically sa ki nou pe konsider bann salte domestik sorti dan bann lakour, ki dimoun dan bann bin liners la. Dimoun i pran i met dan bin, akoz sa se bann salte ki si ou pa tire, i anvoy loder, e dimoun i met nenport kwa. Kitchen waste, sanitary waste, dimoun i met nenport kwa. I annan 4 an depi ki Rohita, Marik ek Podi pe fer sa travay, depi ki HMR Group ti ganny kontra avek Lazans Kontrol Salte, LWMA. Sa trwa travayer i pran anviron 5 minit dan landrwa kot i annan de a trwa bin e anviron 15 minit si i annan en wit a 10 bin. En shift i konmans 2 er bomaten, i ale, parfwa nou annan de shift dan en zour. Sa premye shift 2 er bomaten, i kapab ale ziska 11 er, apre en lot shift i pran 11 er, i ale ziska anviron 4 er. Sa lasemenn. Wikenn, par lefet ki landfill i fermen en pe pli boner, ki pa dan nou lavantaz, nou konmans pli boner. Nou kapab konmans 1 er bomaten oubyen minwi. E la i ale ki by midi ou bezwen fini. Marik ek Podi met lavi e zot travay i efikas. Zot menm balye si i annan salte ater. Michel i dir ki landrwa kot dimoun i mal servi bin dan son rezyon i Anse Louis e answit Port Launay. I en problenm ki lontan i la. Observativman, 25 an nou pe fer progranm sansibilizasyon ek ledikasyon lo zafer waste management Sesel, salte, salte dan bin. Ziska ozordi, 2024, sa problenm partou otour Mahé, Praslin, La Digue i egziste. Dimoun pa pran salte pour met dan bin, dimoun i pran salte i met ater. E ou konnen nou annan problenm lisyen eran Sesel. Dimoun ki vini, ki pas dan son loto, i fer sa ki nou apel fly tipping, i pran son plastik, i balanse. E ler i balanse, i tonm ater, i fannen, si pa'n byen amare. I kler ki isi bokou dimoun pa pe byen servi bin. I pa etonan ki lisyen, sat ek lera i vin la. Michel, ki'n travay dan domenn lanvironnman, pour anviron 35 an, i dezapwente ki serten dimoun pa met salte byen dan bin. Ler ou krwar ou pe pran en bin, ou pe vid dan ou kanmiyon, anler i plastik, bin liner, anba siman red, bout feray, bout dibwa, bout tol. E la i en problenm pour kanmiyon, akoz i kapab kas ou kanmiyon. Nou ganny sa bann problenm. E legzanp en landrwa kot Michel Diehl i dir ki son bann travayer i ganny problenm pour tir salte, i isi Anse Boileau, pre kot lotel Maya. Apard bann bin ek son lantouraz pour met bann bin ladan, i annan en baraz an metal ki Departman Transpor lo Later in enstale. I annan dimoun ki zet salte par deryer sa lantouraz bin. Mon pe koz green waste avek bann bulky. Si ou get par deryer mwan, ou war en sitiasyon, i annan en bin site. LWMA in fer son walling byen, i pran mas, pran kadre sa bann bin. Dimoun i vini, olye met salte dan bin, otour sa bann bin, mon pe koz bann green waste par egzanp, oubyen bulky, otour sa pavement, ki a fer li fasil pour nou kapab tire. Dimoun i tir salte, i zet anba dan lanmar. Deryer mwan i annan en railing. E anba sa railing, i annan en lanmar. E ler ou get par deryer la, ou pou war i annan en kantite salte ki'n akimile. Rezon pour sa i senp, se ki akoz pour ou kapab tir salte la deryer la, ou bezwen vin avek dimoun ekstra. An dot mo, akoz zonm ki pou tir salte pour debout lo pavement, pour met dan pick-up, si ou pe servi menm zonm ki pou desann anba dan lanmar, ou pa pou fini tir salte. Ki fer sa railing i poz en lobstak enorm pour kapab tir salte. Lide pour fer sa bin site la, pour ankadre li, ti byen li. Me apre, mon krwar i annan petet en pti pe mank kordinasyon ant bann lazans. Parski ler pavement in ganny fer, Land Transport in met railing, ki byen, parski in en oter pour anpes dimoun tonbe. Me sa railing la in mete prezan i fer ki pour tir salte la anba dan sa bafon, i vin ekstrememan difisil. Apard salte ki pa ganny depoze dan bin dan bann gran sak plastik, i menm parfwa annan zannimo mor ki dimoun i met dan bin. Se bann zannimo ki mor kot lakour dimoun, i leve, i pran, i vin met dan bin. E i met sa dan bin liner li. Anfen, i annan dimoun pa ni met dan bin liner, i vini, tyonbo sa, i larg dan bin. Ou granmaten, travayer in vini, ek sa ta loder, ou bezwen tire tout fason. Selman i annan dimoun i met dan bin liner. Me i pa sipoze ganny dispose koumsa. Zannimo mor pa sipoze al landfill. Annan fason dispose li. Ozordi, Marik ek Podi pa pou anmas sa bann bout feray, vye sez ek bout dibwa, akoz i pa zour pour sa kalite salte ganny ranmase. Sa kategori salte ki osi enkli vye lekipman lakaz, tel ki frizider, cooker ek fan ki'n aret marse, i ranmas en fwa par semenn. Menm si zot pou netway sa landrwa, ozordi zot pou kit sa ki nou war la lanmenm. Selman ler ou vin obor sa bin site la, tousala i ansanm. So, ou bezwen fer en triyaz. Parski si ler ou ariv lo landfill, ou'n pran tousala ou met ansanm, i annan en penalti la. Ou pou ganny fine. Akoz i pou dir ou, pou dir, dan en sel voyaz pick-up, ou'n melanz green waste, ou'n melanz bulky, ou'n melanz scrap. Ki sa bulky? Vye fridge, vye cooker, sa. Scrap se plito bann feray, vye tol, oubyen bann karkas keksoz ki dimoun i zet obor bin. Ou a riye, I mean, ou a etonnen, i annan landrwa ki dimoun i met menm bann sasi transpor obor bin, i ekspekte ou tire. En lot legzanp kot tou diferan kalite salte i melanz ansanm. Sa bin i obor semen Port Glaud. Michel i krwar ki i koute pour dimoun pey en pick-up pour anmenn zot salte kot landfill Providence, sirtou kan ou reste sa distans avek landfill. Le boug pa kapab afford en pick-up pour li al landfill, sorti isi Port Launay la. Pa kapab. So, ou bezwen en mekanizm pour pran ka ek sa. Be sa mekanizm pour pran ka la, dimoun i abize. Ler ou dir li met ozordi la, apre i fini la, wikenn prosen i kontinyen. Dan en mwan i kontinyen. E gouvernman i war li pe bezwen pey larzan ekstra pour kapab tir sa. Salte ki Marik ek Podi i azoute, i kontinyen ganny konprese, aplati, me sa konpakter in ariv limit son kapasite. I annan en mekanizm ki endike ki'n ler pour al vid sa ki sa kanmiyon in fini ranmase. I pa pou pran 4 tonn salte li. Son kapasite kanmiyon i 4 tonn, me i kapab pran ziska 7, 8 tonn. Konpakte. Ler ou met ladan, i annan en mekanizm ki li, i pran tou salte, i pous andan, i press, i press, i press, i press. Ziska ler li menm li pou donn ou en lendikasyon, son mekanizm deryer sa PTO la. I annan en son ki pou fer, i fer ou konnen pour dir be la mon'n plen. Bann bin ek landrwa kot bin i plase i prop. Rohita i pran larout landfill. Laba, en travayer LWMA i gid zot dan sa landrwa kot zot pou vid zot kargo salte. Sak kategori salte i zete dan en diferan landrwa. Zis de trwa zour pase, tousala ti bann keksoz ki ti pe ganny aste epi servi par dimoun. Aprezan, zot zis larestan en sosyete konsomasyon. I 6 er edmi bomaten, bann kontrakter i konmans antre avek salte ki zot in ranmase dan bann bin. Westea, ki'n ranplas ansyen group Star, i parmi bann kontrakter ranmas salte ki Lazans Zesyon Salte, LWMA, pe anploye. Sa pon i sa ki apel en weighbridge an Angle. An realite, en gran balans ki detekte pwa sa veikil ki lo la. Oparavan, i ti servi pour konnen ki pwa salte sa kanmiyon ki lo la pe anmennen. Me pour lemoman, sa weighbridge pa pe marse, alors pwa salte pe zis ganny estimen. Kathleen Fred i enn sa zofisye ki travay la dan sa biro obor pon. 6 er edmi, i annan bann lenspekter ki vini granmaten. Apre nou, nou 7 er edmi, nou vini, nou konmans avek zot. Lemoman nou pe estimate lo balans, akoz pour lemoman nou weighbridge i pa bon, i annan diferan klas salte, i annan bann salte parey salte dan bin, sa, i annan bann kontrakter ki vini, zot konmans depi granmaten ki zot vini. Apre i annan bann salte ordiner, i annan konmansman 50 roupi an montan, i depan ki, si zot pe anmenn green waste 50 roupi, si zot pe anmenn bann salte melanze, i depan kantite ki annan, nou pe estime, i depan kantite ki annan dan zot transpor. Donk, dir 50 roupi, 50 roupi par kwa? Par tonn, par? 50 roupi par tonn. Konmans 50 roupi par tonn. E la, pour lemoman, zot pe estim bann tonn? Pour lemoman, nou pe estime, nou get dapre dan zot transpor, kalite salte ki zot pe anmennen. Landfill Providence i kouver en sirfas 33 000 met kare. Sa i lekivalan kat laplenn foutbol. Providence i annan de landfill, Providence 1 ek Providence 2. Providence 1 pe fonksyonnen depi 1996 e se isi ki tou bann salte i ganny zete toulezour. Pourtan, sa landfill napa en baryer an plastik dan fon pour anpes bann likid koule e kontamin later par anba. Providence 2, li, i annan en tel baryer an plastik dan fon pour anpes kontaminasyon. Me pour lemoman, salte in aret depoze laba akoz sa problenm dife ki'n leve plizyer fwa. Nou annan en excavator avek en landfill compactor. Sa landfill compactor i pez sa bann salte, son larou feray, i kraz sa bann salte pour nou minimiz oter ki i monte. Sa excavator i fer bann louvraz fouy trou pour nou zet bann kemikal, bann prodwi sorti IOT, avek bann expiry goods. Menm si sa bann landrwa stokaz salte i tonm anba lazans LWMA, e i annan bann zofisye LWMA ki travay la, i annan en kontrakter ki okip sa landrwa. I bezwen fer sir ki sa landrwa pe ganny administre byen. Jude Moustache i enn parmi sa bann zofisye ki travay avek landfill. La parey ou kapab vwar, nou annan excavator. Li i pe pous sa bann salte ki fek sorti dan kanmiyon. E answit nou pou annan en lot masin ki vini. Vwar li laba. I en landfill compactor, i konpakte sa bann salte, i peze. Apre, ler nou fini, nou annan ankor wellfill ki nou kouver sa bann salte pour minimiz en pe loder, apre ki donn akse transpor pour kapab kontinyen vin zet salte. I annan bann salte ki ganny separe avek lezot e ganny mete dan bann landrwa ki zis pour zot. Sa i enkli bann larou ek metal. Larou li, apre ki nou ti annan dife dan landfill, ki larou i en gro problenm, i rubber ki brile, i en pti pe, i fer en gro lafimen nwar, i toksik. Nou'n deside pour nou met li en landrwa apar. So, basically, tou salte, preski tou salte pe al dan landfill enn, apard ki larou e osi metal ki li, i dan diferan pozisyon. Pour ankouraz tou dimoun pour zet byen zot salte, tou le 3 mwan, Lazans Kontrol Salte, LWMA, i organiz en lazournen pour dimoun anmenn zot salte kot landfill san ki zot bezwen peye. Sa i en aktivite ki apel Clean Up Seychelles, Netway Sesel. La isi, bann salte ki zot in partaze, zot bann salte ver, zot bann plastik, zot bann feray, zot kapab, si dan en pick-up, zot kapab antre direk lo landfill oubyen dan larantre kot biro Providence, zot met bann skip services. Savedir, i sa bann gro bin, sa bann gro bwat, kot ou kapab vini, vin depoz ou bann salte ki'n fini partaze. Parey la, i pou annan enn ki spesifikman dezinyen pour plastik. Parey bann boutey plastik, bann gro boutey delo, bann lezot plastik. Apre ou annan ki vin pour bann scrap metal, bann bout feray, bout fridge, bann keksoz lo sa kote. Sa ou partaze, ou vin anmenn la. En trwazyenm osi ki annan, i servis pour green waste. Bann bout tron dibwa ki ou'n koupe, ou pa kapab store kot ou, ou kapab anmennen osi. Sa i bann gran resipyan ki LWMA i mete devan larantre Providence pour dimoun met zot salte ladan pour sa zour. Ou bezwen fer sir ki ou bann salte i ganny partaze. Parey la, i annan bann biznes i pou vini avek son bann karton. Karton i bann keksoz ki resiklab, ou kapab antere, ou kapab fer lezot keksoz avek, ou vini ou met la. Dimoun i servi sa servis? I annan en bon pe dimoun ki vini ki servi, espesyalman bann ki pli pre, parey dan Providence, dan Brillant, lezot. Zot vini, zot vin anmenn zot bann salte isi, ki'n fini partaze. Apre ou annan sa lot servis kot ou met ou salte minisipal, ki nou apel, ki nou met dan bin, bann dimoun i fer en sel antre, zot al met direk osi. Si sa salte in separe, i dan en transpor, ou kapab antre pour nanryen, ou pa bezwen peye. E si pli pti git, ou annan sa opsyon pour met li dan sa bann skip services ki dan larantre. Dapre bann kalkil, isi Sesel nou prodwi 90 000 tonn salte par lannen. Sa i pa lwen avek en mwayenn 1 tonn salte par dimoun. Apard salte domestik, i annan osi kategori salte komersyal, ki enkli salte endistriyel, sorti kot bann lotel ek diferan biznes. Pour sa kategori, sa bann biznes i merit tir zot salte zot menm. Komersyal, se plito bann antite, bann biznes ki zot, baze lo polisi, zot sipoze annan en kontra. En laboutik, en restoran oubyen en lotel pa sipoze vin met salte dan public bins. Non. Me selman i arive. Nou war. Ler sa i arive, ki nou fer, normalman, si nou vwar there and then, nou tir portre. Parfwa nou travayer i donn nou en lenformasyon, en nimero pick-up. Oubyen, parfwa, ler ou pase, ou vwar, kekfwa ou war en label, tel lotel, dizon, ou war salte, alor la ou kapab dir, be sa i sorti kot tel lotel. Ou enform LWMA lo la. Be mon krwar la osi i annan en problenm enforcement. Akoz pour zot kapab vreman chase sa bann commercial entities. Malgre tou sa ki LWMA i mete a dispozisyon manm piblik pour zet zot salte, i annan ki ankor pe mal servi sa servis. Sa i en landrwa pa lwen avek lapis kot avyon i apoze airport, kot dimoun in vin zet zot salte. Letan ou regard kantite ek kalite salte, sirman dimoun in bezwen servi pick-up pour ariv la. Kanmenm nou pou dir sansibilizasyon, sansibiliz manm piblik. Ou konnen Seselwa in ariv en staz ki, kanmenm nou pou dir anmenn lo landfill, i pou pran en pe letan, be i pou pran en pe letan pour li marse. Achille i enn parmi sa bann zofisye ki fer vizit lenspeksyon dan bann landrwa kot i annan bin. Enn son bi pour tyeke si bann kontrakter pe gard sa landrwa prop. E sa i annan zour spesifik pour li tire, en. En keksoz ki manm piblik pa konpran, se ki zot krwar nou kapab vini toulezour, met sa tou bor bin mannyer nou le. Be kan larealite se ki i annan son zour ki tire, i sipoze pas trwa fwa bor bin site, en. En fwa i pase, i tir sa ki nou dir bulky, sofa, gro, gro, gro fridge. Son dezyenm pase, i pase, i tir bann feyaz, bann green waste. E apre, son trwazyenm pase, i tir scrap. Posibilite i touzour la ki annan en ta sa bann salte obor bin, akoz pa tou dimoun ki vin depoz zot salte menm ler. I osi kapab annan dimoun ki anmenn bann brans ek feyaz ki zot in taye, oubyen bann gro lobze tel ki vye feray, e ankor tousala i ankonbre obor bann bin. Eski bann salte parey nou merit war la obor semen, oubyen eski merit al direkteman lo landfill? Ordinerman, zot sipoze anmenn lo landfill, oke? Me selman nou lazans, nou fer provizyon pour kolekte en serten kantite. Par egzanp, en cooker, en vye matla, nou ava tire. Be non pa illegal dumping, petet parey ou a war deryer mwan la, ki dimoun in netway se li, ou'n koup ou pye dibwa antye, e ou'n vin met obor bin. Sa i pa akseptab. Sa nou ankouraz manm piblik pour zot pran, anmenn lo landfill, rod en pick-up, al depoz lo landfill, e non pa met li obor bin, pour ankonbre obor bin. Apard verifye si salte in anmase obor bin, bann lenspekter i osi tyeke si bann bin i prop. Donn en verbal warning, nou dir li, i annan serten, swa serten site ou pe manke, ou pa pe tir ditou. Nou donn li en deadline. E si apre sa i pa pe meet sa deadline menm, la nou annan bann paperwork ki nou fer, annan bann dokiman ki nou donn bann EOF, bann site instruction notice ki nou donn li. E la nou donn zot en deadline. E still apre sa deadline, si still i pa ankor fer menm, la nou napa swa, nou retir li lo site e nou met en dimoun, en lot kontrakter lo son site pour fer son louvraz. E sa larzan i ganny tire lo son lapey lafen di mwan. Apard anmas salte, LWMA i osi anploy dimoun pour netway sa bann bin. Patrick Isaac i enn bann kontrakter ki fer sa. I annan kontra pour netway depi Belvédère, Copolia ziska La Misère. I konmans dan 8 er bomaten. I dir ki laplipar ditan bann bin i sal en kantite. Enspekter i pase. Toulezour i pase. Si mal, i annan keksoz ki mal, zot call ou, zot dir ou, be la i annan tel keksoz ki mal laba, sa al gete, oubyen tournen al gete, in arive. Si dimoun i get salte an plis dan semen, i call ou, fer ou vin gete. Lazans LWMA i depann lo lakominote pour raporte si en dimoun i mal servi bin. I annan de landrwa kot in met bann lansenny pour ankouraz dimoun pour gard zot landrwa prop e depoz salte byen koman i fodre dan bin. La ou pe get deryer mwan, nou annan en 3 met nou, toulotour nou bin, ou war kot nou bin site i ete. Toulotour sa bin nou annan en 3 met ki arive. Be la ou pe get sa salte ki lot kote laba, sa green waste, sa deor 3 met. I vin en lot problenm pour LWMA, i bezwen pey kontrakter pour al tir sa bann salte dan 3 met. Nou annan en massive illegal dumping dan sa rezyon ki pe ganny arive. Nou pa pe ganny led avek kominote, kominote zot bezwen pran ownership zot landrwa osi. Si zot war sa bann aktivite koumsa pe ganny arive, kontakte nou LWMA, fer nou konnen akoz zot ki lizye la. Apard ki tou sa ta salte i vilenn e i gat labote landrwa, i annan lezot problenm ki vin avek. I kapab koz lera, parey tou dimoun i konplent lera. Epi lisyen, lisyen eran. Lisyen ler i war bann keksoz koumsa, lisyen napa lespri parey imen. I pou vin tir salte pour anmenn partou li. Sa landrwa isi Fairview pa tro sal. Bann bin osi in ganny netwaye, menm si annan ki pa dan en bon leta. Me kanmenm sa, get sa ta lera ki okip sa landrwa. E leta sa bann bin i ede pour lera antre sorti. Sa bann portre in filmen par en zabitan. I pa etonan ki lakantite ka maladi leptospiroz lannen pase ti 19, e sa lannen sif in fini ariv 10. Lera ek souri i parmi bann zannimo ki transmet sa bakteri ki koz leptospiroz. Sa i arive letan zot lirin i kontamin lanvironnman. En lot problenm salte se bann vye karkas transpor ki dimoun i kit obor semen, oubyen kot bann flat ki Property Management Corporation, PMC, i lwe avek dimoun. I bann transpor, i pour bann zabitan menm. Rar nou ganny bann cases ki bann dimoun ki zis vini ki met transpor. I bann tenant ki kekfwa pe ganny difikilte, swa finansyel, oubyen kekfwa garaz i plen, oubyen zot dir ou koumsa pour dir zot nepli anvi sa transpor, so zot war li konvenab pour li pran sa bann transpor pour dispose sa lo housing estate. Sa parking i sipoze servi par bann zabitan Zil Perseverance. Farah i dir ki PMC i travay byen pre avek lapolis pour ranforsi lalwa kot transpor ki pa pe ganny servi pa reste la. Nou, nou travay avek ki lalwa i dir, i pa en lalwa ki PMC ki'n mete, be selman i en lalwa ki lapolis i enforce. Normalman nou dir ek zot, nou met en notis lo sa transpor, nou dir ek zot pour dir nou donn zot 14 zour pour retire, e si 14 zour zot pa retire, nou refer ka avek lapolis. Be selman just to note, i ki i rar ki nou bezwen refer ek lapolis. Nou travay ek dimoun isi kot PMC, nou donn zot dele letan. Si zot santi 14 zour i pa ase, zot kominike ek nou, zot dir nou pour dir be ankor de mwan, la nou sey travay ek zot pour zot kapab retir sa bann transpor. Nou pa pre avek en landrwa kot i met bin, me plito kot flat Donna Hoareau, Eden Village, ki dimoun in donn sa non Kosovo. Letan nou lekip ti ariv kot sa flat, dan sa premye koridor ti annan plizyer zonm ek fanm, me zot ti sorti letan zot ti vwar nou. Donna i reste la anndan avek son madanm depi ki sa landrwa in ouver. Toulezour i en kosmar pour li. Ler ou ouver laport ou get zot, i dir ou pey anndan, ou pa pey deor. Sa zot sistenm isi. Sa ta salte ki la kot sorti? Zot asize, zot manze, apre zot bwat la, en bin sa i la madanm. La madanm ki reste la, i balye, ler mon pey dimoun pour balye. E zot repet menm zafer toulezour. Le problenm, pa tou ki reste la ki vin fer sa la. Ganny mwan byen. Zot sorti pa ki kote zot vin la, drog i vann la. Sa se zot bwat manze, asiz la, fini manze, bout dan trou la. Zot al fer lera ek ou. Mon pov madanm pa konn nanryen, i malad, ganny Alzheimer. Mwan osi mon malad. Mon ganny kantite maladi, pre 3000 maladi lo mwan. Si mon pa ti fer mwan. Ki kalite dimoun ki vin la, bann zenn, zenn dimoun oubyen bann... Manrmay pli vye kekfwa 20 an, 25 an. Son pli vye, kekfwa 25 an. Apre tou sa bann zenes la ki annan 16 an, 16 an, 17 an. I annan dimoun ki dormi dan sa kabin kot konter elektrisite i ete. Apard anndan, i osi annan salte toulotour flat. Pour mwan i deplorab, letan ou get sa bann salte i sagrinan, i bann dimoun parey msye ti pe eksplike, i bann dimoun vini, ki zis asize, pa pe rod en louvraz, zot vini, zot pe zet salte letan zot fini manze. Wi. Nou, nou annan kontrakter ki vin netwaye, sipoze tou le Lendi, me selman ozordi Merkredi, ou get leta, i sagrinan. En bon pe flat, en bon pe flat, nou pe ganny menm issue, ki nou war PMC pe depans larzan, pe pey kontrakter pour fer bann louvraz, me selman par deryer tenant pe fer sa bann keksoz. Dan sa bann ka koumsa, si nou konnen lekel, nou kapab lyez ek lapolis, nou kapab lyez avek saniter pour vin take up bann issues, me selman parey mon pe dir, i pa bann tenant, parey nou, nou travay ek tenant. Si i pa tenant, nou pou bezwen refer ek lapolis pour vin fer bann dimoun aret vin la, aret fer sa bann aktivite koumsa. Salte pa zis obor flat, me osi lo lans. Sa bann bwat takeaway ek boutey plastik in abandonnen la par dimoun ki'n vin fer piknik lo lans Au Cap. Gibel, en zabitan Au Cap ki abitye servi sa zoli lans pour vin marse e detann li, ti telman ankoler letan i ti vwar leta sa landrwa ki i ti filmen. Guy ti anvoy sa video kot bann diferan dimoun konsernen e menm met lo rezo sosyal. Tousala i ariv pandan ou apre en piknik. Lasemenn antye, ou pou vin la, ou pou war dimoun lo sa lans. Konmela piknik i fer toulezour. Depi Lendi ziska Dimans i annan piknik lo la Anse Au Cap. OK? E sirtou dan wikenn, apartir Vandredi, Sanmdi, Dimans, bann dimoun i annan ki vin dormi la granmaten pour zot prop zot landrwa. E ler zot fini, leta Anse Au Cap pa kapab gete. Guy i dir ki tou sa bann aktivite ti pas en Sanmdi swar. I ti vwar rezilta letan i ti pe al aste son legim Dimans bomaten. Ler mon pas la, mon war sa pake salte, sa pake salte ki mon'n trouve la, mon ti demann mon lekor ankor kestyon. Mon dir zot, be sa bann dimoun, mon ti vwar zot la son Sanmdi, letan mon sorti bazar anvil, zot in fini met tou zot zafer. Apre, letan mon'n vin la Dimans, zot in kit tou zot zafer, tou sa kosonnyen ki la. Ou war mwan mon'n filme. Mwan, mon pou dir ou fransman laverite, mon pa kontan bann keksoz koumsa. Bin site i annan enn zis la lot kote semen, i annan en lot la lot kote semen. Menm kote avek lans. Ou le dir mwan, pour nou sorti la pour al lo bin la pour al met nou salte, nou pa kapab? Nek nou pran tou salte, nou zet partou, nou dir, a, i annan dimoun ki netwaye, demen sa dimoun a netwaye. Be dan Dimans, byen rar dimoun i vin netwaye. Ou war? Sa dimoun ki pe vin fer piknik la ki bezwen vin netwaye li. Netwaye salte son kanmarad. Be i pa byen, Seselwa, mon krwar in ler pour zot pran zot responsabilite. Me nou bezwen mazinen osi pour dir letan nou pe kit la, i pou annan zannimo ki pou vin ladan. E sa i aport lera partou. Guy i dir ki bann ki fer piknik pa sali zis sa landrwa, me osi en lot bout pa lwen avek sa landrwa. E letan mon tournen, mon pas lot kote, mon pas la dan sa zerb pour mwan lot kote, mon dir mon a sorti lot kote, lot kote pli move, pa kapab pase akoz zot fer zis malpropte partou. Ki pa zoli ditou, akoz nou bezwen mazinen, i annan etranze osi ki frekant sa lans. I annan kantite etranze ki frekant sa lans, akoz partou la anler i annan bann pti self-catering. I annan dimoun ki respekte, me i annan mazorite dimoun pa respekte. Pourtan, nou kapab vwar bann bin toulede kote semen. Michel Viel, dan HMR Group, i dir ki letan i ti vwar sa video ki Guy ti poste, i ti vreman ankoler. Ou sorti se ou, e tou ou bataklan pe al fer piknik ou. Piknik fini, ou'n donn ou bal, ou'n donn ou welele, ou'n zwe ou ta lanmizik, ou'n disturb tou dimoun. Personn pa'n antre, ou'n les ou, akoz taler ou piknik pou fini. Ler piknik i fini, ou sorti, ou ale, ou pran, mon pe koz ou dan sa ka spesifik la, ou pran ou salte, napa bin lo lans, en. Bin i obor semen. Ou pran ou salte, ou met dan en bin liner, ou met obor en pye dibwa. Ou ale ou. Lisyen bomaten i vini, i fann tou sa salte. Ki ou defans? Kwa ki annan pour ou defann ladan? Brother, si ou'n vin ek ou salte, ek ou ta bon manze, ek ou ta bon bwar, ou'n fini, ou boutey in vid, ou bann bwat in vid, ou pran ou salte, ou kit obor sa pye dibwa, lisyen i desire. E ou war napa bin lo lans. Lekel pou vin tir sa salte pour ou? Michael Thomas i en dimoun ki pa kapab vwar salte zete partou. Sa bann portre i montre li pe netway bann landrwa pre obor lans kot dimoun ti'n zet salte. Michael i annan son prop biznes gid touris ki apel Sea Discovery Tour. Mon pli gran challenge dan sa travay, parey bokou lezot koleg pou petet partaz menm lopinyon, i lapropte ki manke. I annan en mankman lapropte, mankman lordonans. Nou pei i sal bokou. Dan plizyer landrwa, e sa mon pou koz ou depi lakot, depi dan lavi soumaren li menm, lakot, anndan dan kominote, an montan dan montanny ziska latet montanny. Nenport ki landrwa, be it kot larivyer, be it kot en lans, kot en latraksyon, en park, dan Victoria, dan nou lavil li menm, plizyer landrwa, menm la parey kot nou pe debout ozordi, kot en viewpoint ki tre, tre popiler pour bokou gid, taxi drivers, lazans vwayaz, an letour Mahé pour arete pour montre kliyan bann zoli view lo nou lakot les, i ranpli ek salte. Michael ti anmenn nou sa landrwa zis par lao dan Rochon, kot touris i kontan obzerv peyzaz pli ba e dan lwen. Deza, letan nou lekip ti ariv laba Sans Souci dan 9 er, ti annan touris ki ti'n fini arive. Lapli ek letan sonm pa ti anpes zot admir sa vi Sainte Anne ek lezot zil e obzerv Eden Island ek son bann batiman. Ou annan bokou pour eksplike. Zot poz ou kestyon lo petet devlopman Eden Island, ler nou koz ek zot kote listwar lo zil Sainte Anne, kot bann premye settlement ti ete an 1770, nou koz ek zot en pe lo bann diferan plant entrodwir Sesel, bann plant andemik, rezon pour ki ti entrodwir sa bann plant, bann devlopman ki'n egziste lo nou lakot les, akoz nou'n servi lakot les, me pa en lot lakot pour sa bann devlopman. I annan plizyer, e menm letan i telman parfe, nou annan nou menm en zoli view lo Praslin, La Digue e bann zil ki otour Praslin ek La Digue. So, i en pwen lo kote lakot les ki fasil pour aksede avek ou touris. Michael pe fer sa louvraz depi 2016, e dan son van, i kapab transport set dimoun. I koz lo son travay avek pasyon, anmenmtan ki sa kourpa i pran letan pour travers devan nou. Mon vreman fyer pour anmenn kliyan. Me selman anmenmtan, mon bezwen parfwa koz mansonz pour mon kapab protez repitasyon mon pei e pour mon protez bann move aktivite mon bann dimoun dan nou kominote Sesel. I domaz, i ranpli avek bokou salte. Salte toulezour, ganny retire tou le semenn si ou anvi, i retournen. I bann aktivite ki nou tou nou konnen, i pa etranze ki pe fer, i nou lokal, i nou Seselwa ki pe fer li. Toulezour ou zwenn sopin, bann diferan kalite la drinks ki ganny konsonmen, be it labyer, soft drinks, lalkol enporte, whisky, brandy, whatever, mon pa bezwen mansyonnen as such, bann bwat take away, bann diferan packaging, bwat biskwi, gato, you name it. E prezan, plis ki sa, i annan menm keksoz anndan ki ganny deroule, en aktivite ki vreman degoutan. Konmsi, pa bezwen mansyonnen, nou menm nou Seselwa ki pe ekoute, nou konpran, en aktivite entim ki nou sipoze pe fer li dan en landrwa entim, se nou prive, nou vin fer dan bann landrwa parey, dan nou bann materyo ki zot servi, ki zot menm kit deryer. Was just telling me that she saw the minister. Yeah, our minister. The minister yesterday on TV. And I saw you guys and I said, "Okay, so I will see you on our local TV. I will take a snap and show you now." Now you are here. Hello. En lot gid ki ti vin la avek son kliyan letan nou ti pe filmen ti Juliette Albest. Juliette i annan Albest Tour e i tre amikal parey Michael. Mon en proud ambassador pour Sesel, pour montre nou kiltir, kwa ki nou annan pour fer avek nou viziter isi, ler zot vin vakans isi. E so, ki nou fer konman gid, nou fer zot dekouver en pe partou, en pti pe kwa ki Sesel i annan pour fer, e nou bann zoli landrwa pour vizite. La kot nou ete la, i nou war zoli view nou bann zil, nou war nou zoli sours dan delo, e nou osi a laryer la, nou war nou zoli montanny, nou antoure parmi bokou pye dibwa. Nou montre zot tou sa ki nou annan pour ofer. Juliette osi in remarke ki parfwa bann landrwa ki i vizite avek son bann kliyan pa prop. Bann boutey bwar, bokou bann keksoz plastik, bwat juice, take away, nou manze, nou kit lanmenm. Si nou kit kot nou prop, mon panse partou osi nou devret fyer pour nou kit prop. Eski neseser alor ki i annan enn de bin an plis dan bann landrwa ki ganny frekante bokou par bann viziter ek lezot dimoun? Bezwen met en bin pour sak dimoun. Si bezwen anmenn en bin devan sak lakour, devan sak larantre, devan sak landrwa, i pou en problenm. Selman wi, mon pou agree avek ou, serten landrwa parey la, ti ava byen, ti deza annan en bin dan lepase. Ti ava byen remet son bin. Annou annan en progranm ki ganny byen ankadre, ki ganny byen forme, ki ganny byen manage, pour ki sa bann bin i ganny vide regilyerman. Annou, par egzanp, annan lot lenformasyon, serten signboard, mon war i manke. Yer mon ti dan en landrwa, Cap Ternay, i annan en zoli signboard bann zenn in mete laba pour nou gard landrwa prop, retourn avek nou garbage. E bann landrwa parey ti devret annan, met en board ledikasyon, parey annan bann board obor lanmer ki dir about be careful of very strong currents, bann kouran danzere. La osi, gard li prop. En Seselwa i pou lir. Ozordi petet i pa pou fer, be en zour i pou realize pour li fer. Nou ti ganny sans koz avek de touris Franse ki ti pe vizit sa landrwa Sans Souci, Antoine ek Marie. Sa de viziter ti tre enpresyonnen par sa vi ki ti la devan zot. Me zot ti vwar li mal ki ti annan boutey ek bwat takeaway ki ti'n zete dan zalantour. Il y a quelques saletés, quelques détritus qui sont dommages de retrouver dans des endroits si jolis. Et il faudrait probablement faire plus attention aux déchets. C'est quand même très beau, hein. Le point de vue est quand même très, très beau. Pour Michael, i pa vreman difisil pour retourn avek nenport kwa ki avek nou letan nou fini servi. Sa i enkli boutey oubyen bwat manze ki nou kapab al avek dan en sak epi depoz dan en bin. Ki koute letan sa prodwi in ganny konsonmen, sa packaging i pli leze ki letan i ti ankor ranpli. Ou retourn avek, ou poz li dan ou transpor, kot next bin on the way, ou debarke, ou poz li dan transpor. Debarke, tou konman dir, debarke. Pa zis from your window, akoz mon'n war plizyer fwa osi, ki annan ki zwe basketball, zis anvoy zot salte, mank bin tonm ater, zot pa fatig zot kontinyen larout. Pran li, retourn avek. E sa ki menm vin apye, i annan son backpack ek li, whatever, i sorti fer hiking, ler ou fini konsonmen, met dan ou backpack kot next bin ki ou arive, ou depoz li. Sa i semen ki anmenn nou lo en santye promnad byen popiler dan Zil Bel Ombre. I annan dimoun ki'n vin zet son bann salte lakaz, ki enkli frizider, cooker, zis dan larantre sa semen. Michael ti anmenn nou kot sa zoli trail ki diriz ver Lans Major. Dimoun i kontan frekant sa landrwa pour detann e anmenmtan admir sa zoli vi. Me dan bann brousay, kek dimoun in kit tou zot bann boutey, bwat ek sak plastik. Donk, bokou salte. Tou bann konsonmasyon ki'n egziste pandan weekend, be it drinks or keksoz ki'n ganny manze, ki annan packaging, in ganny kit deryer. Parfwa ou zwenn menm sak ki zot in met keksoz ladan, selman zot in kit dan plas met dan zot transpor, retourn avek. E pour ariv la osi, i en landrwa ase lwen, i ase remote, e pour akse li, souvandfwa, i par transpor zot ariv la. Park, lamizik, bwar zot lalkol, or soft drinks, you name it, e kit deryer. E ki pli fer mal avek, bokou sa bann keksoz i ganny zete dan bann kwen ki difisil pour aksede. Dan bann presipis, deryer bann plant, ou vwar. E parfwa osi ou war bokou bann ki an vit, bann sopin bwar enporte oubyen labwason lokal, ki'n kase, akoz zot in anvoye, in kase, e starter i danzere. E si en dimoun ki pou vin netwaye osi, prezan i ganny plis difikilte pour li netwaye. Kot landfill Providence, restan debri tou sa bann keksoz ki nou aste ek konsonmen i kontinyen ganny aplati, konprese dan en zefor pour anpes laparisyon en montanny salte. Nou batay kont salte, salte dan lanvironnman, e bann laspe nou bann zil paradi ki ou pa pou vwar dan bann brosir pour touris. Me i kler ki fodre nou fer keksoz. Oli sa trwa R tousala? R pour redwir konsonmasyon e pa aste keksoz ki pa neseser. R pour reservi sa ki nou kapab. R pour resikle bann vye materyo e transform li an keksoz nouvo. Eski nou pou kapab fer sa dan en fason serye, oubyen eski nou pou les plastik ek lezot salte zis akimile dan paradi avek bann konsekans lo nou labote, nou lasante ek nou biodiversite? Nou pou poz sa bann kestyon dan deba dyalog an direk demen swar lo SBC 2. Pa manke pour partisipe, telefonn nou lo nimero 4324524 oubyen anvoy ou komanter e kestyon par SMS lo nimero 2520170. Met 170 lo komansman ou mesaz.